Setór privadu timoroan konsidera governu halo diskriminasaun ba kompañia lokál no kompañia internasionál. Diskriminasaun ne'e hatudu kuandu ministériu ida fó lisensa iha ministériu seluk halo intervensaun. Inklui kompañia internasionál sira hetan lisensa ho lalais, maibé timoroan lori tempu naruk. Preokupasaun ne'e hato'o husi diretór kompañia Metaliza, Vicente da Conceição Railos, ba jornalista kuarta horisehik, iha edifísiu Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, ACAIT. Bele liu ba lei, ita-nia lei iha timoroan ne'e, lei iha Timor ne'e, lei hotu-hotu ne'e atu fó protesaun ba timoroan. Ne'e primeiru. Maibé implementasaun iha prátika ne'e, ita haree katak fó prioridade liu ba ema estranjeiru. Maske timoroan rasik halo investimentu tuir kapasidade nian iha área ne'e, mas ikus mai ema estranjeiru mai apodera totál. Ezemplu konkretu mak ne'e, por ezemplu, estranjeiru mai hetan projetu boot de 10 milhões valeta. Em vez de projetu ne'e maka nia hetan, maibé rekursus naturais ne'ebé ke ita iha ne'e, ema estranjeiru ne'e apodera hotu. Mas na realidade iha terrenu, ita-nia empresas nasionais, nasionais ou lokais sira halo tiha ona investimentu balu ke merese fó prioridade ba sira para atu bele partilla iha dezenvolvimentu ne'e. Nia dehan estranjeiru ida mai hetan projetu boot ho milhões 10 ba leten, em vez projetu ne'e nia bele hetan, maibé tanba problema rekursu, estranjeiru sira hadau hotu podér hirak ne'e. Railos mós konsidera liñas ministeriais ne'ebé fasilita lisensa ba kompañia sira mós la iha. Iha fatin hanesan, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Oscar Lima dehan, preokupasaun setór privadu sira-ne'e loos, tanba ne'e CCI-TL hanesan mahon ba emprezáriu lokál sei buka hodi solusiona problema hirak ne'e. Tan ne'ebé mak ita-boot sira rona, preokupasaun ida-ne'e ne'e, ami sempre hato'o nafatin ba departamentu sira, departamentu ne'ebé ke apropriadu, hanesan Obras Públikas, ami hato'o ba Obras Públikas, se Agrikultura, ami hato'o ba Agrikultura. Maibé, hanesan Prezidente Kámara de Komérsiu e Indústria Timor-Leste, obrigasaun atu hato'o lamentasoens ne'ebé mak mai husi emprezáriu sira, ami-nia obrigasaun tenke hato'o ba governante sira, para governante sira hanesan mak buka solusaun ba problemas. Ne'e, de vez em quando problemas, hanesan ohin, señór diretór ezekutivu rasik rona, hanesan kompañia sá kuaze na'in 10, halo iha Likisá, halo investimentu ba áreas de petro, mineira, fatuk, fatuk, mineira, iha ne'ebá ke gasta kuaze 20 milhões de dólares ona iha ne'ebá. To'o mai, Xina ida to'o mai halo ponte kais, ponte, halo jetty. Projetu boot iha ne'ebá ne'e, i la tau timoroan sira iha laran, ne'e buat ida ke la di'ak. To'o fila fali mai lisensa ne'e sai tan fila fali ba Xina ne'e rasik baku fatuk. Mas ema gasta tiha ona kuaze 20 milhões de dólares, maka iha ne'ebá mate hela, hakoi hela ona iha ne'ebá. Nia mós afirma liután katak projetu boot hanesan Portu Tibar la envolve timoroan sira iha laran, ida-ne'e mak sai problema. Madalena Horta, STL News.